Heoi anō, hei whakarārangi mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Hēkia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā rā koe, Hēkia. Kia ora, tēnā koe, Scotty. Kei te tino pīrangi ngā umanga hinu ki te haramai ki konei keri ai i te whenua, me te aha kei te tautāwhi te Minita i ngā take pūngao a Gerry Brownlee i tērā hiahia o rātou. Ko taku pātai ki a koe e pēnei ana, ka pēhea rā ngā whenua Māori, Hekia? Ā, ko te mahi o te Minita a Gerry Brownlee he whakahau i ngā umanga nei, ngā kamupene nei, ahakoa nō tāwāhi, nō, nō konei rānei, te rapa haere ngā puna hinumata, ā, me te mōhio ko te nuinga kei te moana ehara kei te whenua. Ā, ko taku mōhio anō, ka taea ngā iwi te, ā, ka wātea ngā iwi te mahi ngātahi me ēnei kamupene nei. Ā, e ai ki te Minita, Ā, ka taea te hiki te, te moni whiwhi mai i tēnei mahi, ā, mai i te toru piriona tāra i tēnei tau ki te 30 piriona tāra, ā, ā te tau 2025. Nā reira, ā, he mahi pai tēnei, ā, pea mō ngai tātou te Māori. Nō reira me matua whakapā atu ngā umanga nei ki tēnā iwi, ki tēnā iwi? Ā, ki taku mōhio, ko ētahi o ngā iwi, ā, ka mahi, ā, kei te kōrero i tēnei wā ki ētahi o, o ngā umanga nei. Mm. Ka pai, ka pai, Hekia. Te pire āhuarangi, e ahu pēhea ana tērā kaupapa i tēnei wā nei? Ā, he roa te haerenga o tēnei pire, engari i tēnei wā tonu kei te kōrero, ā, te kāwanatanga me ngā, ētahi o ngā iwi kei te kōrero hoki tonu, ā, ki te Pāti Māori, ā, ākuni pea ka, ka hoki anō ki roto, ki waenganui, ki te aroaro o te Whare Pāremata. Nā, kua kōrero koe mō te Rōpū Tōrangapū Māori, Hone Harawira, me puta rānei ia i te Whare Pāremata? Ā, mā Hone Harawira tērā, mā te Pāti Māori hoki tērā, ā, kei te mōhio tātou, kei te whaka, āta whakaaro rātou, kei te kōrero rātou i ēnei, ā, i tēnei rua wiki, nā reira ko te mahi mā tātou te tatari. Mehemea ko koe te rangatira o te Ropu Torangapū Māori, ka aha rā koe? Oh, ko te painga he mema kē au mō te rōpū Nāhinara. Ā, pai tēnā whakautu. He mahi, i mahi tahi kōrua ko Tia Barrett i te Manatū Aorere i ngā tau ki muri, Hekia, he aha ō maharatanga ki a ia? Ā, kei te tino aroha au mō, mō Tia, mō tōna hoa rangatira, mō tōna whānau hoki i tēnei wā. He, he tangata, he tino tangata a ia, he, he ngākau mahaki. Koia tētahi o ngā tangata tuatahi ka kōrero ki ahau kia uru atu ki roto i te Manatū Aorere. Nā reira, he mahana aku whakaaro mōna, he tangata awhi, he tangata tautoko. Tika tāu. Me te aha, ko taku kōrero whakamutunga ki a koe, Hēkia, pai rawa atu tō kōrero i te whakamaharatanga ki a Tā Hauata i te Rāhoroi nei. Tēnā koe mō ēnā mihi i taua rā. Kia ora, Nō reira, kia ora rā koe. Kia ora.